mobil sapa rèya? Ma' cora' bâdâ na'-kana'. Ana'na sapa rowa ta' iyâ? Ma' bâdâ dinna', Cong? Sampèyan, ta', Bun? Ta' langkong saporana. Ma' bâdâ dinna', Cong? Apa èkalako ma' bi'-dhibi'ân kaè? Èngghi, Bun. Kaulâ buru dâri roma. Dhing seppo soro alako. Dhân kaulâ terro asakola. Toju', toju'. Toju', toju'. Arapa kakè, Cong? Bi' rèng seppona ma' èpalakowa, ma' ta' epasakola. Èngghi, Pa' Bun. Amarghâ rèng seppo ta' bâdhuwân biaya. Mon alasanna kalowarghâna kakè, orèng towana kakè ma' ta' asakola'a kakè karna biaya, Cong. Iyâ, memang biaya rèya lakar dhâddhi panghalang dâ' ka orèng rè untuk berpendidikan. Tapè, jhâ' ghâbây alasan untuk tidak berpendidikan. Lakar la lumrah, Cong, orèng asakola rèya kendalana biaya. Tapè mon orèng jiyâ usaha untuk dhâddhiyâ orèng bisa, maka sakabbhiyânna kalakowan ajiyâ pagghun èkalako untuk menempuh nyarè èlmo rè, Cong. Karo iyâ, Cong, tang solusi, yâ. Mon lakar kakè ongghu-ongghu terro asakola'a, sèngko' sè arembhâghâ ka orèng towana kakè masalah pembiayaan, yâ. Ko' siap abhânto, Cong. Kor kakè ongghu-ongghuwân terro asakola'a. Èman, Cong, na'-kana' dhâng-ngodâ satèya rèya mon ta' berpendidikan, pas dhâddhi apa, Cong? Jhâmanna jhâman enga' satèya. Rosak, Cong, mon orèng rè odi' kalabân tanpa ngèbâ èlmo rè, Cong. Kakè ta' orèng ana'na Man Mirkai rowa, yâ? Èngghi, Pa' Bun. Arowa mon tao. Man Mirkai rowa bi' tang emba rèya ghi' sapopo, Cong. Dhâddhi, mon kakè rè ta' berpendidikan, mon kakè rè morsal, mon kakè rè rosak, engko' pas noro' todus, Cong. Dhâddhi mayu, mon karo ghun masalah pembiayaan jiyâ, bhâk-rembhâk mayu engko' sè arembhâghâ ka orèng towa. Mon can engko', Cong, pendidikan rè penting è jhâman sè enga' rèya. Iyâ, orèng towana kakè rowa ta' mèkkèr lanjhâng, can sèngko', Cong. Iyâ, nyaman jhâ' la orèng seppo, Cong, rè-karèn rèng kona. Ta' mèkkèr lanjhâng dâ' ka nasibhâ na' poto. Mon èpèkkèr lanjhâng, Cong, bi' orèng towana kakè, jhâ' orèng asakola rèya, nyarè èlmo rèya, cè' penting è dhâlem odi' rèya. Pola orèng towana kakè rè padâ sadar, Cong. Kakè rè ta' kèra èpalakon, Cong. Kakè rè pagghun èpasakola bi' orèng towa. Jhâman rosak satèya, Cong. Apa polè na'-kana' ngodâ satèya rèya, ella, ta' èdhep, Cong. Bânnya' akibat-akibat sè terjadi ollè na'-kana' sè ta' ngangghuy èlmo, ta' berpendidikan, Cong. Èngghi, Bun. Mator sakalangkong atas solusina panjhennengngan. Yâ wes, Cong. Ayo molè. Jhâ' neng-ennengngan bi'-kadhibi' neng nong-ghunong è ngarèya. Mon karo masalah kakè terro asakola'a, dhâggi' engko' sè arembhâghâ. Ayo molè. Terkadang kemiskinan itu jadi penghalang untuk pendidikan, tapi bukan suatu alasan untuk kita tidak berpendidikan. Karena segala sesuatu harus didasari oleh ilmu pengetahuan, dan pengetahuan itu bisa kita peroleh dengan pendidikan.